Sixième époque. 26 mars 1796. Dans une maison de retraite ecclésiastique à Grenoble, pendant le délire de la fièvre. J'ai quitté pour jamais cet Éden de ma vie, où cette Ève à mon cœur fut montrée et ravie, comme le premier homme, hélas, quitta le sien. Mais combien son exil ferait envie au mien. Des pas suivaient ses pas loin des portes fermées. Ses sanglots s'étouffaient sur des lèvres aimées, et de deux cœurs brisés l'âpre conformité faisait de deux malheurs une félicité. Moi, seul toute la vie, et seul au jour suprême, abhorré du seul cœur que je tue et que j'aime, obligé d'étouffer mes plaintes sans écho, et de noyer mon cœur dans ses propres sanglots. Obligé d'arracher à l'âme sa pensée, comme on arrache une arme aux mains d'un insensé, ayant tout mon bonheur à mes pieds répandu, sans pouvoir y jeter un regard défendu. Le cœur vide et saignant jusqu'à ce qu'il en meure, et n'osant même à Dieu nommer ce que je pleure. Il faut vivre et marcher sans ombre, toujours seul, mort parmi les vivants, cet habit pour linceul. Mort, plutôt jeté tout bouillonnant de vie, parmi ces morts dont l'âme est déjà refroidie, étouffant sans pouvoir mourir et nourrissant le verre de mon tombeau du plus chaud de mon sang. Ah, que t'avais-je fait, éternelle justice, pour mériter si jeune et si rare supplice? Cet amour, un piège à mon cœur préparé, sans toi, sans tes desseins, l'aurais-je rencontré? N'en avais-je pas fui, tout brûlant et tout jeune, le péril inconnu dans la veille et le jeûne, pour sauver mon cœur chaste et garder mon œil pur, entre le monde et moi, mis l'épaisseur d'un mur? Est-ce moi qui l'ai fait s'écrouler sur ma tête? Et quand, pour m'abriter au nid de la tempête, j'allais m'ensevelir dans le creux du rocher, Seigneur, est-ce celle ou vous que j'y venais chercher? Est-ce moi qui, prenant cet enfant inconnu, la portais, l'enfermais avec moi dans la nuit, et, par mon ignorance et son déguisement, me créais le péril d'un double sentiment? Est-ce moi qui, couvant de nos deux cœurs la flamme, nous fit pendant 2 ans vivre d'une seule âme, pour qu'en nous séparant tout à coup sans pitié, chacun des deux de l'autre emporta la moitié? Et c'est Dieu qui l'a fait. Pourquoi moi qui l'expie? L'innocence ses yeux paye-t-il pour l'impie? Plutôt est-il donc dans ses sacrés desseins que ceux qu'il a choisis ici-bas pour ses saints, avant de brûler l'homme à ses bûchers sublimes, les premiers sur l'autel lui servent de victimes. Ah, je me soumettrai sans murmure à ta loi. Dieu jaloux, qui du fer tu n'égorgeais que moi. J'ai voulu, j'ai tenté ton cruel ministère, je saurais jusqu'au son le subir et me taire. Mais cet ange à peine descendu, pauvre ange, pris au piège à l'homme seul tendu, tendre enfant par toi-même en mon sein confié, que par mon amour même, ô Dieu, sacrifié, proscrite de ses bras ouverts pour la porter, elle aille en retombant mes pieds se heurter. Traînée dans les longueurs d'un éternel veuvage, du front qu'elle adora l'ineffaçable image, ou portée, jeune et morte, au bras d'un autre époux, d'un cœur désenchanté, les précoces dégoûts, accusée à jamais du froid qui la dévore, et blasphémer son Dieu par le nom qu'elle adore. Ah, c'est plus qu'un mortel ne pouvait accepter, ce qu'au prix du ciel même il fallait racheter, ce que je jetterai de ma vie éternelle, de l'immortalité que je maudis sans elle. Oh Laurence, oh pitié, reviens, pardonne-moi. Je t'immolais à Dieu, mon seul Dieu c'était toi. Je n'épuisais qu'en toi cette force suprême qui m'élevait de terre au-dessus de toi-même, qui me faisait trouver, pour mieux te protéger, tout sacrifice faible et tout fardeau léger,
Je me croyais un dieu. Non, tu n'étais qu'un homme. Je maudis mon triomphe avant qu'il se consomme. Je me repens 100 fois de ma fausse vertu. Ah, s'il était encore, Laurence, m'entends-tu? Je me jette à tes pieds. Je t'ouvre pour la vie, ces bras où sur mon sein tu retombes ravi. Oui, ces bras dont l'étreinte, ô ma fille, ô ma sœur, vont en se refermant te sceller sur mon cœur. Oh, tu m'entends? Oh, viens, vivante ou morte. Dans notre ciel à nous, viens que je te remporte. Renversons le rocher, courons, n'écoutons pas ce qui gronde là-haut, ce qui maudit en bas. N'entendons pas ces voix mentant la nature. L'oracle est dans le cœur de chaque créature, l'irrésistible voix qui convie au bonheur. C'est mieux que la vertu, l'innocence et l'honneur. C'est le cri du ciel même entendu sur la terre. Aimons-nous, ô ma vie. Allons dans le mystère, cachés à l'œil humain d'ineffables amours, qui n'auront d'autre fin que celle de nos jours. De notre double vie épuisons les délices. Quand la mort dans nos dents vient briser le calice, qui sait quel est le sage ou quel est l'insensé? Celui qui l'a bu tel que Dieu l'a versé, ou qui, le refusant sa soif assouvie, au songe de la mort sacrifia sa vie. Ce doute exista-t-il? Je voudrais l'encourir. Une vie avec toi, puis à jamais mourir. Une vie avec toi, puis l'enfer et ses flammes. Une vie avec toi, puis la mort à nos âmes. Car cette horrible vie est un enfer sans toi. Le néant éternel y commence pour moi. Ouais, c'en est fait, je fuis. Je t'arrache à ce monde, je te rapporte au ciel. On entend la cloche de la chapelle qui sonne le fils du soir et appelle les jeunes prêtres au stade. Airain sacré qui gronde, cri d'en haut qui m'appelle aux marches de ma croix. Mon cœur égaré se retrouve à ta voix. Comme des ailes d'ange en mon ciel balancé, tu chasses de mon front mes honteuses pensées. Tu refoules le crime avec le désespoir, dans ce sang qui renaît aux accents du devoir. Mes propres sanglots, il semble que tu pleures. Sympathique instrument de ces saintes demeures, que de poids d'un cœur lourd n'as-tu pas soulevé? Combien d'âmes en peine à tes glas ont rêvé? Combien de bons élans, d'ardeur sanctifiée, les anges à tes sons n'ont-ils pas confié? Que de pesants soupirs, de l'ombre du Saint-Lieu, n'ont-ils pas remonté sur tes ailes à Dieu? Combien n'as-tu pas des saintes agonies, sonné pour la vertu les angoisses finies? Tu chantes aux mortels l'aube et le soir des jours. Tu sais combien du temps les longs moments sont courts, combien ce que la vie emporte sur son aile est sans comparaison avec l'heure éternelle. Encore un peu d'exil, encore un peu de fiel, ô mon âme, et tes jours sonneront dans le ciel. Marchons en attendant, marchons tête baissée, comme un homme écrasé du poids de sa pensée. Ô Dieu consolateur, allons la confier. Ah, lorsque l'un pour l'autre, on peut encore prier au vaste sein de Dieu dont l'amour nous rassemble, se rencontrer en lui, n'est-ce pas être ensemble? De ces cellules à Grenoble, 14 mai 1797. Pour tremper mon âme au feu des saints parvis, chez ces hommes de Dieu depuis 2 ans je vis. Mais l'aspect de leur paix, de leur béatitude, ne peut de mon esprit dompter l'inquiétude. Que le fardeau des jours semble léger pour eux, comme, à tous leurs devoirs portant un front heureux, on sent que sans effort leur cœur vierge se sèvre. Le sourire du juste est toujours sur leurs lèvres.
Jamais rien dans leur sein ne soulève un soupir. Ah, si comme eux, mon cœur, tu pouvais t'assoupir. Si l'apparition du passé qui se lève pouvait de mon regard s'effacer même en rêve. Si l'ombre de ces murs pouvait me la cacher. Mais sur mes pas, toujours elle semble marcher. Mais sous chaque lambris, mais sous chaque colonne, je la vois qui descend, qui monte, qui rayonne. Ici, pour échapper aux fantômes adorés, je veux fermer les yeux, dans l'âme il est entré. Au sommet de montagne, air pur, flot de lumière, vent sonore des bois, vague de la bruyère, onde calme des lacs, flot poudreux des torrents, où l'extase égare mes yeux, mes sens errants, où d'un bras convulsif, au lieu de ces froids marbres, j'embrassais, en pleurant, les racines des arbres, et me collant au sol comme pour écouter, je croyais sur mon cœur sentir Dieu palpiter, des airs retentissant des bruits de la nature, que mon âme, à l'étroit dans cette enceinte obscure, pleurant son magnifique et premier horizon, brise d'ardents soupirs les murs de sa prison. Il me semble, ô mon Dieu, que c'est toi qui m'écrases, rends plus lourde la vie et comprime l'extase, que je respirerai plus librement ailleurs, que le vent sécherait l'âcreté de mes pleurs, et que l'air m'aiderait, comme il aide les aigles, à m'élever à Dieu, mieux que ces froides règles. Ces hommes sont heureux cependant sous ces lois, ils suivent sans détour leur route. Ah, je le crois, ils n'ont pas respiré l'air de feu des tempêtes, l'ombre de ces arceaux couvrit toujours leur tête. De Dieu seul, de sa loi, leur souvenir est plein. Ils n'ont point à couver un foyer dans leur sein, à tuer leurs pensées, à tromper, à sourire, en cachant dans leurs mains la spique qui la déchire. Leur jour n'a pas une ombre et leur cœur pas un pli. Mais moi, Seigneur, mais moi, mon Dieu, l'oubli, l'oubli. Même maison. 25 juillet 1797. Ah, je me doutais bien que la fausse apparence aurait jusqu'au tombeau terni notre innocence, qu'on ne croirait jamais qu'en un même séjour, deux cœurs dans le désert, couvant 2 ans l'amour, se fussent conservés purs, seuls, sans autre garde que l'œil toujours présent du Dieu qui les regarde. Ce soupçon est écrit pour moi sur tous les fronts. Leur sainte charité m'épargne les affronts. Mais, malgré la douceur que leurs paroles affectent, on voit qu'à leur vertu ma présence est suspecte. Qu'on me craint, qu'on m'évite, et que je suis pour eux un objet de dégoût, comme un pauvre lépreux. Partout où je parais, j'étends ma solitude, seul au pied des autels, au repas, à l'étude, dans les délassements du soir, plus seul encore. Dès que mon pas résonne au bout d'un corridor, la conversation cesse et tout front est sombre. On se range, on s'écarte, on fait place à mon ombre. Chacun devant mes yeux détourne un œil glacé. Le bruit ne reprend qu'après que j'ai passé. Et moi, baissant la tête et sans un cœur qui m'aime, je passe en m'effaçant, tout honteux de moi-même. Oh, qu'un regard à mi-portant m'eût fait de bien. Peut-être aussi mon cœur a-t-il voilé le mien. Peut-être que la flamme en mon sein amorti a dévoré d'un jet toute ma sympathie. Que mon œil de marbre, incapable d'aimer, éteint tout sentiment qui voudrait s'allumer. Grenoble, à août 1797.
L'évêque enfin m'a dit, j'abrège votre épreuve, mon fils. Le serviteur, ma pauvre église est veuve. La vieillesse, le glaive ou l'infidélité des pasteurs de mon peuple, hélas, ont limité le nombre insuffisant déjà pour ces misères. L'herbe croît sur le seuil de tous mes presbytères. Chaque jour de l'année, une paroisse en deuil, où l'enfance est sans père et la mort sans cercueil, vient me redemander l'homme de l'Évangile. Je pourrais vous donner à choisir entre mille, mais vous n'ignorez pas, mon enfant, que sur nous, le monde, avec raison, veille d'un œil jaloux, qu'il veut, pour toucher Dieu, les mains chastes des anges. Il a couru sur vous, mon fils, des bruits étranges. Je veux les ignorer. Votre fidélité, s'il vous fut un jour faible, a tout rajouté. Le repentir, semblable au charbon d'Isaïe, en consumant le cœur renouvelle la vie. Mais l'ombre du passé ne doit jamais ternir les ministres du ciel. Nul mortel souvenir dont le prêtre de Dieu ne doit rappeler l'homme. Du seul nom de pasteur il convient qu'on le nomme. Que son nom d'ici-bas dans l'autre soit perdu. Qu'il paraisse du ciel à l'autel descendu. Que l'éloignement, le mystère et la grâce, tous ses pas dans la vie aient effacé la trace. Il est au dernier plan des Alpes habitées, un village en eau pas accessible en été, et dont pendant 8 mois la neige amoncelée ferme tous les sentiers aux fils de la vallée. Là, dans quelques chalets sur des pentes épars, quelques rares tribus de pauvres montagnards, dans des champs rétrécis qu'ils disputent à l'aigle, parmi les châtaigniers sème l'orge et le seigle, dont le pâle soleil de l'arrière-saison laisse à peine le temps d'achever la moisson. Le Dieu de l'indigent vous donne ce royaume. Son autel est de bois et n'a qu'un toit de chaume, mais mieux que sur l'autel de luxe éblouissant, aux mains jointes du peuple et du prêtre il descend. Il se souvient encore que son humble lumière, avant l'orgueil du temple, éclaira la chaumière, et ses âmes des champs, toutes du même prix, il vous les comptera là-haut. Allez, mon fils. « 17 septembre 1797. J'irai, j'attacherai mon âme aux solitudes, j'écorcherai mes pieds dans des sentiers plus rudes. Bénissez-moi, Seigneur, que mon cœur, consumé par l'amour et puni pour avoir trop aimé, au foyer de l'autel s'éteigne et se rallume, et d'un feu plus céleste en mon sein se consume. Mais pour aimer en vous, avec vous et pour vous, tous au lieu d'un seul être, et cet être dans tous. Lettre à sa sœur, 7 mois plus tard, du village de Valneige, né 1798. Ma sœur, oh, quel doutant ce doux nom me rappelle, tendre couple buvant la même mamelle, que notre jeune mère, en se penchant sur nous, asseyait et berçait sur les mêmes genoux. Ma sœur, oh, laisse-moi l'effacer pour l'écrire. Ce nom que mon regard n'est jamais las de lire, ce nom que j'écrirais du soir au lendemain, si je laissais mon cœur s'écouler sous ma main. Oh, ce nom si longtemps muet à mon oreille, combien de choses éteintes en mon âme il réveille. Toutes ces moitiés froides et mortes du cœur retrouvent à ce doux nom son monde intérieur. Monde de sentiments, d'amour et d'innocence, où, comme en un berceau, Dieu couvre notre enfance, quand le regret cuisant nous poursuit,
Ou plus tard, l'œil se voile de pleurs en tournant un regard. Ma mère, est-il bien vrai? Dieu nous rend notre mère? Les vents sous sa voile aplanit l'onde amère. Toi, ton mari, vous tous rendus par les flots. Plus 3 petits enfants pendant l'exil éclos, comme ces passereaux que dans notre jeune âge, nous trouvâmes un jour sous l'arbre après l'orage, que du rameau cassé notre main recueillit, et quand ton tablier tu rapportas du nid. Mais tu ne m'as pas dit assez sur eux, sur elle. Oh, sur elle surtout. Ma mémoire fidèle la voit bien à travers le lointain souvenir, tel qu'à mon départ je la vis me bénir, telle qu'une exceptée, aucune créature ne me laissa dans l'œil plus céleste figure. Mais dis-moi, rien n'a-t-il changé sur ces beaux traits? Le temps, le long exil, ses soucis, ses regrets, des vents plus froids ont-ils passé sur ce visage, sans laisser, comme au ciel, trace de leur passage? Son œil a-t-il toujours ce tendre et chaud rayon dont nos fronts ressentaient la tiède impression? Sur sa lèvre attendrie et pâle a-t-elle encore ses sourires toujours mourants auprès d'éclore? Son front a-t-il gardé ce petit pli rêveur que nous baisions tous deux pour l'effacer? Ma sœur, dans son âme, le soir, au jardin, recueillie, nous regardait jouer avec mélancolie. Les séparations et les longs désespoirs n'ont-ils pas éclairci, dis-moi, ses cheveux noirs, ou blanchi sur son front ses 2 boucles de soie, où sa tempe pensive et profonde se noie? Sa voix a-t-elle encore ce doux timbre d'argent, ses caresses de son sur des lèvres nageant, d'où notre nom tombait et résonnait si tendre, que souvent ma pensée en rêve croit l'entendre? Et puis, te serre-t-elle encore contre son sein, ainsi qu'elle faisait quand il était trop plein? Du matin et du soir, sa pieuse caresse, ma sœur, te donne-t-elle aussi la même ivresse? Sens-tu, rien qu'à poser ton front sur ses genoux, ces extases du ciel qui descendaient sur nous? Mon amour t'interroge avec inquiétude, car les traits de sa main, dont j'ai tant l'habitude, dans ce peu de mots d'elle, à ta lettre ajoutée, tromperaient l'œil d'un fils. J'aurais presque douté, si la main ne s'était révélée aux paroles, qui de fait, dirais-tu, des symptômes frivoles? Peut-être, mais à l'œil longtemps sevré d'un fils, hélas, tout est symptôme et peur, tout est sans prix. Il veut tout retrouver d'une tête si chère, le moindre trait de plume, hein, c'est encore sa mère. S'il voit dans l'écriture un signe de langueur, il craint qu'un changement n'altère aussi le cœur, que ses traits affaissés, que son œil étudie, ne révèle au fond tristesse ou maladie. Dis-moi que de sa main cette altération n'était que du bonheur, la tendre émotion. Et maintenant il faut que ma plume décrive la demeure sauvage où Dieu veut que je vive. Vous devez, dites-vous, savoir où me trouver, quand d'un frère ou d'un fils votre cœur veut rêver, afin qu'en se cherchant nos âmes réunies, hantent les mêmes bords, vivent des mêmes vies. Oh mes anges absents, suivez-moi donc des yeux, je vais vous raconter la maison et les lieux. Sur un des verts plateaux des Alpes de Savoie, oasis dont la roche a fermé toute voie, où l'homme n'aperçoit, sous ses yeux effrayés, qu'abîme sur sa tête et qu'abîme à ses pieds. La nature étendit quelque étroite pente, où le granit retient la terre entre ses fentes, et ne permet qu'à peine à l'arbre d'y germer, à l'homme de gratter la terre et d'y semer. D'immenses châtaigniers aux branches étendues cramponnent leurs pieds dans les roches fondues, et pendent en dehors sur des gouffres obscurs, comme la giroflée aux parois des vieux murs. On voit, à 1000 pieds au-dessous de leurs branches, la grande plaine bleue avec ses routes blanches, les moissons jaunes d'or, les bois comme un point noir, et les lacs renvoyant le ciel comme un miroir. La toise de pelouse, à leur ombre abritée, par la dent des chevreaux et des ânes broutés, épaissis sous leurs troncs ces duvets fins et courts, dont 1000 filets d'ondes humectent le velours.
Et pendant le printemps, qui n'est qu'un court sourire, enivre de ses fleurs le vent qui les respire. Des monts tout blancs de neige encadrent l'horizon, comme un mur de cristal de ma haute prison. Et, quand leurs pics sereins sont sortis des tempêtes, laissent voir un pan bleu de ciel pur sur nos têtes. On entend d'autres bruits dans cet isolement, que quelques voix d'enfants ou quelques bêlements de génisses ou de chèvres au ravin descendus, dont le pas fait tinter les cloches suspendues. Les sons entrecoupés du nocturne angélus, que le père et l'enfant écoutent les fronts nus, et le sourd ronflement des cascades d'écume, auxquelles, en l'oubliant, l'oreille s'accoutume, et qui semble, fondu dans ces bruits du désert, la basse sans repos d'un éternel concert. Les maisons, au hasard sous les arbres perchés, en groupe de hameaux sont partout épanchés, semblent avoir poussé, sans plan et sans dessein, sur la terre, avec l'arbre et le roc de son sein. Les pauvres habitants, dispersés dans l'espace, ne s'y disputent pas le soleil et la place. Et chacun sous son chêne, au plus près de son champ, à sa porte au matin et son mur au couchant. Des sentiers où les bœufs, le lourd sabot s'aiguise, mènent de l'un à l'autre et de là vers l'église, dont depuis 200 ans à tous ses pieds humains, le baptême et la mort ont frayé les chemins. Elle s'élève seule au bout du cimetière, avec ses murs épais et bas, verdis de lierre, et ses ronces grimpant en échelle, en feston, jusqu'au chaume moussu qui lui sert de fronton. On ne peut distinguer cette chaumière sainte qu'au plus grand abandon des petits champs d'enceinte, où le sol des tombeaux, par la mort cultivée, n'offre qu'un terre troudeux tous les ans élevé, que recouvrent bientôt la mauve et les orties, première fleur toujours de nos cendres sorties, qu'à l'humble clocher qui surmonte les toits et s'ouvre 4 vents pour répandre sa voix. Ma demeure est auprès, ma maison isolée, par l'ombre de l'église est au midi voilée, et les troncs des noyers qui la couvrent du nord, au regard des passants dérobent la bord. Les quartiers de granit que nul ciseau ne taille, tels que l'onde les roule, en forment la muraille. Ces blocs irréguliers, noircis par les hivers, de leur mousse natale y sont encore couverts. La joubarbe, la menthe et ses fleurs parasites, que la pluie enracine aux parois décrépites, et suspendent partout leur panache flottant, et les fronts comme un pré reverdir au printemps. 3 fenêtres d'en haut, par le toit recouvertes, 2 au jour du matin, l'autre couchant, ouvertes, se creusant dans le mur comme des nids pareils, reçoivent les premiers et les derniers soleils. Le toit, qui sur les murs déborde d'une toise, a pour tuile des blocs et des pavés d'ardoise, que d'un rebord vivant le pigeon bleu est garni, et sous les soliveaux l'hirondelle à son nid. Pour défendre ce toit des coups de la tempête, des quartiers de granit sont posés sur le faîte, et, faisant ondoyer les tuiles et les bois, au vol de l'ouragan, ils opposent leur poids. Bien que si haut assise au sommet d'une chaîne, son horizon borné n'a ni grand ciel ni plaine, adossée aux parois d'un étroit mamelon, elle n'a pour aspect qu'un oblique vallon, qui se creuse un moment comme un lac de verdure, pour donner au verger espace et nourriture. Puis, reprenant sa pente et s'y rétrécissant, de ravin en ravin avec les monts descends, les troncs noirs des noyers, un pan de roche grise, l'herbe de mon verger, les murs nus de l'église, le cimetière avec ses sillons et ses croix, et puis un peu de ciel, c'est tout ce que je vois. Mais combien, au regard du peintre et du poète, en vie, en mouvement, la nature achète ce qu'elle a refusé d'espace à l'horizon. Une cascade tombe au pied de la maison, et le long d'une roche, en nappe blanche et fine, il joue avec le vent dont un souffle l'incline. Il joue avec le jour dont le rayon changeant semble s'y dérouler dans ses réseaux d'argent, et par des rocs aigus dans ses chutes brisées, aux feuilles du jardin se suspend en rosée. Légère, elle n'a pas ce bruit tonnant et sourd, quand se précipitant roule un torrent plus lourd. Elle n'a qu'une plainte intermittente et douce, selon qu'elle rencontre ou la pierre ou la mousse, que le vent faible ou fort la fouette à ses parois, lui prête ou lui retire ou lui remplit de voix.
Dans les sons inégaux que son onde module, chaque soupir de l'âme en note s'articule. Harpe toujours tendue, où le vent et les eaux rendent dans leurs accords des chants toujours nouveaux. Et qui semble la nuit, en ces notes étranges, l'air sonore des cieux froissés du vol des anges. Maintenant vous avez mon horizon dans l'œil. Demain vous passerez, ma sœur, mon pauvre seuil. Suite de la lettre à sa sœur. Valninges, 3 mai 1798. Une cour le précède, enclose du nez que ferme sans serrure une porte de clé. Des poules, des pigeons, 2 chèvres et mon chien, portier d'un seuil ouvert et qui n'y garde rien, qui jamais ne repousse et qui jamais n'aboie, mais qui flaire le pauvre et l'accueille avec joie. Des passereaux montant et descendant du toit, l'hirondelle rasant l'auge où le cygne boit. Tous ces hôtes, amis du seuil qui les rassemble, famille de l'ermite, ils sont en paix ensemble. Les uns couchés à l'ombre en un coin du gazon, d'autres se réchauffant contre un mur au rayon. Ceux-ci léchant le sel le long de la muraille, et ceux-là becquetant ailleurs l'herbe ou la paille. 3 ruches au midi sous leurs tuiles, et puis, dans l'angle, sous un arbre au nord, un large puits, dont la chaîne rouillée a poli la margelle, et qu'une vigne étreint de sa verte dentelle. Voilà tout le tableau. 7 marches d'escalier, sonores, chancelants, conduisent au palier, qu'un avant-toit défend du vent et de la neige, et que de ses réseaux un vieux lierre protège. Là, suspendu le jour au clou de mon foyer, mes oiseaux familiers chantent pour m'égayer. Jusqu'ici, grâce au lieu, au ciel, à la nature, ton doux regard de sœur sourit à ma peinture. Ta tendre illusion dure encore, mais, hélas, si tu veux la garder, ô ma sœur, n'entre pas. Mais non, ô de cœur, je n'ai point de mystère. Pourrais-je devant vous rougir de ma misère? Entrez, ne plaignez pas ma riche pauvreté. Ces murs ne sentent pas leur froide nudité. Des travaux journaliers, voilà d'abord l'asile, où le feu du foyer s'allume, où Marthe file. Marthe, meuble vivant de la sainte maison, qui suivit dans le temps son vieux maître en prison. Pauvre fille, à ces murs 30 ans enracinés, partageant leur prospère ou triste destinée, mais servant sans salaire et pour l'honneur de Dieu, surveillant à la fois la cure et le saint lieu, et qui, voyant votre ombre, ô mon Dieu, dans son maître, croit s'approcher du ciel en vivant près du prêtre. Quelques vases de terre, ou de bois, ou d'étain, ou de martre attentive, on voit briller la main. Sur la table, un pain noir sous une nappe blanche, dont chaque mendiant vient dîmer une tranche. Des grappes de raisin que Marthe fait sécher, de leur pampre encore vert décore le plancher. La sève en hiver même y jaunit leurs grains d'ambre. Ce salon rustique on passe dans ma chambre. C'est celle dont le mur s'éclaire du couchant. Tu sais que pour le soir, j'ai toujours du penchant, que mon âme peu triste a besoin de lumière, que le jour dans mon cœur entre par ma paupière, et que j'aimais tout jeune à boire avec les yeux ces dernières lueurs qui s'éteignent aux cieux. La chaise où je m'assieds, la natte où je me couche, la table où je t'écris, l'âtre où fume une souche, mon bréviaire vêtu de sa robe de peau, mes gros souliers ferrés, mon bâton, mon chapeau, mes livres pêle-mêle entassés sur leurs planches, les fleurs dont l'autel se parle dimanche. Cet espace étroit sont tout l'ameublement. Tout, oh non, j'oubliais son divin ornement, qui surmonte tout seul mon humble cheminée. C'est Christ, les bras ouverts et la tête inclinée. C'est l'image de bois du maître que je sers. Céleste ami, qui seul me peuple ces déserts, qui, lorsque mon regard le visite à toute heure, me dit ce que j'attends dans cette âpre demeure, et, recevant souvent mes larmes sur ses pieds, fait resplendir sa paix dans mes yeux essuyés. C'est Christ, je le connais, c'est celui que ma mère colla dans l'agonie aux lèvres de mon père,
C'est celui que plus tard moi-même, en un grand jour, au pur sang de martyr, j'éteignis à mon tour. D'autres lèvres encore, il conserve la trace. Et Dieu sait de combien de pitié je l'embrasse. Suite des lettres à sa sœur. 1. Valneige, 4 mai 1798. Tu me demanderas de quoi j'existe ici. Je me le demandais, moi, bien souvent aussi. Mais pour l'homme et l'oiseau, la providence est grande. De l'autel relevé, la volontaire offrande, ces âmes qui, cherchant une voie pour prier, à défaut d'anges, hélas, nous glissent leurs deniers. Les époux qu'on bénit, les enfants qu'on baptise, ces dîmes du bonheur que l'on jette à l'église, quelques fonds que l'évêque adresse à ses curés, le jardin, le verger, quelques arpents de pré, les châtaignes, les noix, les petits coins de terre que je bêche moi-même autour du presbytère, suffisent amplement pour moi, Marthe et le chien. À la table frugale, il ne nous manque à rien. Le lait de mon troupeau, le vin blanc de mes treilles, les fruits de mes pommiers, le miel de mes abeilles, tout abonde. Le pain est cuit pour l'indigent, et Marthe dans l'armoire a même un peu d'argent. Qui m'eût dit qu'un peu d'or me ferait tant de joie? Je n'en ai pas besoin. Prenez, je vous l'envoie. Suite des lettres à sa sœur de 5 mai 1798. Voulez-vous maintenant, ô mes anges, savoir comment je fais toucher le matin et le soir, et par quelle insensible et monotone chaîne le jour s'unit au jour et forme la semaine? Ah, chaque heure le sait quand il s'accomplit. La cloche avant le jour m'arrache de mon lit. Je crois entendre, au son de sa voix balancée, l'ange qui du sommeil appelle ma pensée et lui donne à porter son fardeau pour le jour. Je convoque à l'hôtel les maisons d'alentour, des vieillards, des enfants, quelques pieuses femmes, ceux qui sentent de Dieu plus de soif dans leurs âmes. Le cercle rétréci m'entoure à genoux. Le Dieu des humbles foi descend du ciel sur nous. Combien la Sainte Aurore et ses voûtes divines entendent de soupirs s'échapper des poitrines et d'aspirations de terre s'élancer. Et combien il est doux, ô ma sœur, de penser que tous ces poids du cœur que cette heure soulève, sur ses propres soupirs au ciel on les élève, qu'à chacun à leur place on rapporte un saint don, grâce, miséricorde, amour, paix ou pardon. Que l'on ait l'encensoir où tout cet encens brûle, et la corbeille pleine ou le pain qui circule, symbole familier du céleste aliment, va nourrir tout ce peuple avec un pur froment. Du maître, en peu de mots, j'explique la parole. Ce peuple du Sion aime la parabole. Poème évangélique où chaque vérité se fait image et chair pour sa simplicité. Lorsque j'ai célébré le pieux sacrifice, j'enseigne les enfants, il me fait leur nourrice, et donne goutte à goutte à leurs lèvres le lait d'une instruction simple et tendre, et qui leur plaît. Je rentre, et du matin la tâche terminée, à ma table de fruits et de lait couronnés, je m'assieds un moment, comme le voyageur, qui s'arrête à moitié du jour et reprend cœur. Le reste du soleil, dans mes champs je le passe, à ces travaux du corps dont l'esprit se délasse, à fendre avec la bêche un sol dur, à semer l'orge qu'un court été pressera de germer, à faucher mon prémur pour ma blonde génisse, à délier la gerbe afin qu'elle jaunisse, à faire à chaque plante, à son heure pleuvoir, en insensible ondée un pesant arrosoir. Car de l'homme à la fois cette terre réclame
la sueur de son front et la sueur de l'âme. Le soir, quand chaque couple est rentré du travail, quand le berger rassemble et compte son bétail, mon bréviaire à la main, je vais de porte en porte, au hasard et sans but, comme le pied me porte, m'arrêtant plus ou moins un peu sur chaque seuil, à la femme, aux enfants, disant un mot d'accueil, partout portant un peu de baume à la souffrance, au corps quelques remèdes, aux âmes l'espérance, un secret aux malades, au portant un adieu, un sourire à chacun, à tous un mot de Dieu. Ainsi passe le jour sans trop peser sur l'heure, mais quand je rentre seul dans ma pauvre demeure, que ma porte est fermée et que la longue nuit, excepté dans ma tempe, a fait tomber tout bruit. Ah, ma sœur, c'est alors que mon âme blessée sent son mal et retourne en saignant sa pensée, comme en retournant en vain le fiévreux dans son lit. C'est alors qu'une image ou l'autre m'assaillit, que vous m'apparaissez, vous, ma sœur et ma mère, avec tout ce qui rend l'absence plus amère, avec vos traits si doux, avec vos douces voix, vos tendresses, vos mots, vos baisers d'autrefois, et que de se passer la présence est si forte que je vous tends les bras, que mon âme m'emporte vers vous et dans le sein d'autres fantômes chers, que je crois les revoir, leur parler, les toucher, et qu'en ne retrouvant qu'un chevet solitaire, mon cœur comme en tombant s'écrase contre terre. Alors, pour m'arracher par force à ce transport, pour desserrer les dents du serpent qui me mord, le front brûlant, collé sur ma table de chêne, j'attache mon esprit, comme avec une chaîne, à ces livres usés du regard qui les lit, où le jour de ma lampe en m'éclairant pâlit. Comme un esprit du doute et de la solitude, j'enivre ma raison de science et d'études. Tantôt, dans ces débris que l'histoire a laissés, comme des siècles morts, les pas presque effacés, je cherche à retrouver les traces d'une route, ce vain fil qui se brise entre les mains du doute, ce long dessein de Dieu qui mène les humains, fait de leurs monuments la fange des chemins, dissipe leur empire et leur foi comme un rêve, sur leur propre monceau de débris les élève, et du dogme et du temps qui ne croit plus finir, ne fait qu'un marchepied pour l'obscur avenir. Mais ce fil dans mes mains se brouille, à chaque haleine, dans l'énigme de Dieu dont chaque page est pleine. Des choses, des esprits, l'éternel mouvement, et pour ne que poussière et qu'éblouissement. Les mystères du temps dans l'ombre se consomment, le regard infini n'est pas dans l'œil de l'homme, et devant Dieu, caché dans sa fatalité, notre seule science est notre humilité. Tantôt, las de sonder ces obscures merveilles, je livre au barde saint mon âme et mes oreilles. J'écoute avec le cœur ces chœurs mélodieux, qui, se brisant à terre en retombant des cieux, en soupirs immortels sur la harpe éclatèrent, pour diviniser leurs plaintes les chantèrent. Ah, l'humanité, ces hommes sans la voix, les mots harmonieux s'ordonnent à leur choix, comme au signe de Dieu s'ordonnent ses ouvrages, et vibrent en musique ou brillent en images. Leurs vers ont des échos cachés dans notre cœur. Ils versent sous souci cette molle langueur, cet opium divin que, dans sa soif d'extase, le rêveur orient puise en vain dans son vase. Mais eux, l'ange des vers leur apporte aux autels, pour s'enivrer de Dieu, des rêves immortels. Ils versent goutte à goutte en mon âme attendrie, comme un sommeil du ciel, leur tendre rêverie. Mon songe, enfant des leurs, les suit. Quelquefois, comme une voix qui chante entraîne une autre voix, ma lèvre, s'abreuvant au flot de leur ivresse, se surprend à chanter avec eux ses tristesses. Plus souvent, desséché par mon affliction, je trempe un peu ma lèvre à l'imitation. Livre obscur et sans nom, humble vase d'argile, mais rempli jusqu'au bord des sucs de l'évangile, où la sagesse humaine et divine, à long flot, dans le cœur altéré coule en peu de mots, où chaque âme, à sa soif, vient se pencher sa breuve, les gouttes de sueur du Christ à son épreuve, trouve, selon le temps, ou la peine ou l'effort,
le lait de la mamelle ou le pain fort du fort, et sous la croix où l'homme ingrat le crucifie, dans les larmes du Christ boit sa philosophie. Ainsi lisant, priant, écrivant tour à tour, tantôt le cœur trop plein et débordant d'amour, tantôt frappant mon sein sans que l'on en jaillisse, trouvant qu'une lie au fond de tout calice, puis regardant fumer ma lampe qui pâlit, puis tombant en genoux sur les bords de mon lit, mouillant de pleurs mes draps, contre mes dents je froisse, en sanglots étouffés, comprimant mon angoisse. Puis, quand du coup au cœur tout le sang coulé, relevant vers la croix un regard consolé, ouvrant mes deux volets pour respirer à l'aise, les brises de l'ennemi dont la fraîcheur m'apaise, le front pâle et terni d'une moite sueur, dans mes veilles sans fin je ressemble, ô ma sœur, à ce Faust enivré des filtres de l'école, de la science humaine éblouissant symbole, quand, dans sa sombre tour, parmi ses instruments, on l'entendait causer avec les éléments, et qu'au lever du jour, dans son laboratoire, on ne retrouvait plus qu'un peu de cendre noire. Hélas, si ce n'était la grâce du Seigneur, que retrouverait-on le matin dans mon cœur? Ouais, c'est Faust, ma sœur, mais dans ces nuits étranges, au lieu d'esprits impurs, consolés par les anges, oui, c'est Faust, ma sœur, mais Faust avec un yeux. Que des choses encore. La cloche sonne. Adieu.